محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا نفس طيبي باللقاء، يا عين قري أعينا، يا نفس طيبي باللقاء، يا عين قري أعينا، هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا. بشرى لنا، نلنا المنى، زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشرى أضحى معلنا. بشرى لنا، نلنا المنى، زال العنا وفى الهنا. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول وكلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا. بشرى لنا، نلنا المنى، زال العنا وفى الهنا. اكتب لنا نحن الجميع زيارة لحبيبنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وعم الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا صلى عليه دائما في كل حين ربنا. صلى عليه دائما في كل حين ربنا. وآله وصحبه أهل المعاني والوفاء. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وعم الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وعم الهنا. طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معلم تعطينا الجود. وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود. وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، منيتي أقصى مرامي أحظى بالشهود، منيتي أقصى مرامي أحظى بالشهود، وأرى باب السلام يا زاكي الجدود، وأرى باب السلام يا زاكي الجدود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، يا طراز الكون إني عاشق مستهام، يا طراز الكون إني عاشق مستهام، مغرم والمدح فني يا بدر التمام، مغرم والمدح فني يا بدر التمام، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، يا سراج الأنبياء يا عالي الجناب، يا سراج الأنبياء يا عالي الجناب، يا إمام الأتقياء إن قلبي ذاب، يا إمام الأتقياء إن قلبي هام، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وعليك الله صلى ربي ذو الجلال، وعليك الله صلى ربي ذو الجلال، يكفي يا نور الأهلة إن هجري طال، يكفي يا نور الأهلة إن هجري طال، يكفي يا نور الأهلة إن هجري طال. سيدي والعمر ولى، جد بالوصل الجود. طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Minum. Minum yang balum minum. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al-kiram wa tabi'in tabi'in. Summa ila arwahi masyayikhina wa muallimina wa abaina wa ummahatina wa amwatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan ila tagasyahum birrahmah wal maghfirah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabil akhyar adada ni'amillah wa ifdalih. Faslun ay haja faslun. Ulangi sedikit lah. Wa aqallul kafni saubun satirun lil aurati. Wa yusannu lirrajuli salasu lafaif, wa lil mar'ati khamsatun, izarun, summa ghamisun, summa khimarun, summa lifafatani. Wal bayyadu wal maghsulu wal katnu afdalu. Wa yuhabbiru bi'audin, ya yubakharu bi'audin. Sepaling kurang mengapani itu mayit adalah menutup bagi auratnya. Jadi seandainya mayit ini miskin, kada beisi apa-apanya, ada beisi kain sebuting aja, kada dibari urang pulang di Baitul Mal, ini miskin banar, kada beisi kain. Nah, lah kada beisi kain. Jadi boleh aja mayit itu ditutupi auratnya aja. Orang misalnya kada handak bersedekah, kada handak menyedekahi itu mayit. Lalu mayit ini dikapani, ditutupi auratnya tu aja. Boleh, kada beisi harta inya. Kada beisi harta. Jadi sepaling kurang kita itu mengapani mayit adalah tertutup auratnya. Itu paling kurang sudah. Kita itu kalau kita itu apa namanya mengapani mayit. Wa yusannu lirrijali itu salasu lafaif. Kalaunya laki-laki itu disunatakan adalah tiga kainnya. Boleh pakai gamis. Pakai gamis kita nih boleh aja. Pokoknya tiga lapis. Kalau lakian sunat tiga lapis. Jadi tapihnya, gamisnya, hanyar itu kain kapan sebuting. Boleh. Itu tiga buting. Itu sunnah hukumnya tiga buting. Tapi kalau seandainya dua aja beisi, ya dua. Kalau satu, satu aja beisi. Itu dua macam, tiga macam. Walil mar'ati, dan bagi perempuan, khamsatun. Nah, lima macam. Kalau perempuan lima lapis. Kalau perempuan itu lima lapis. Pertama izarun, tapihnya, summa gamis, kemudian bajunya, summa khimarun, kemudian karudungnya. Karudungnya panjang misalnya lah. Nah, boleh karudungnya. Kemudian hanyar dua lapis kain kapan. Itu kalau perempuan. Jadi perempuan itu kalau inya anu lima lapis. Karena perempuan itu lebih ditutup kalau bahasanya itu, kalau di dalam kitab lah. Kada dapat menyebutakan lebih bebau, kada. Cuma lebih tertutup dia itu, lebih tertutup. Wal bayadul maghsulu, dan bermula kain putih nang suci, wal kafnu, dan katun, kain katun, kain kaci itu afdal di sini. Lebih afdal. Jadi boleh aja kita tuh sebenarnya warna lain, cuma kebiasaannya kita tuh memakai warna putih seberataan. Inggih. Asal jangan gambar Michael Jackson ja lah. Kalaunya tertutup kada apa-apa, tertutup artinya warnanya kada apa-apa aja. Cuma yang paling bagus adalah kain itu putih seberataan. Jadi kalau pian tetamu pucung, pucungnya warnanya lain, nah itu lain pucung tuh, bisa kakawanan pian itu mengutani pian. Misalnya luncat-luncat tapi warna bajunya hijau misalnya lah. Misalnya kada perlu takutan pian. Kenapa jar urang? Mun pucung biasanya tuh kada pakai hijau. Nah ini aku ni pucung asli jarnya, minta gantiakan bajuku ni nang hijau, gantiakan nang putih ja. Nah, capat-capat ja pian bukah. Capat banar aku dipinandui malaikat ja. Wa yubakharu bi'udin, dan hendaklah kita itu kalau mengapani mayit, hendaklah kita itu, kita tuh apa namanya, diharumi dengan kayu garu. Kayu garu kah apa? Cendana. Nah, itulah makanya ditapal orang kayu cendana. Biasanya itu diandaki kayu cendana di mana-mana itu, maksudnya tuh supaya harum dia itu, karena mayat itu berbeda baunya. Baunya mayat itu berbeda dengan kita, kecuali orang itulah, ulun bisa mencium orang nang alim wali, harum pian. Harum lamah pulang. Ada kita ni tuhuk malamahakan, tatap mangaras. Nah, mangarasinya itu lamah bujur. Nah, itu harum pulang. Bisa ulun mencium. Guru dari paguruan ulun. Muridnya Abu Bakar Gresik. Murid Habib Abu Bakar Gresik, harum dicium. Wali, tawadu, humul orangnya. Kada ketahuan, pas meninggal baru disambatakan guru ulun. Nah, sidin ni adalah guruku jar sidin. Jar guru ulun. Kada selawas di situ kada bisa tahu dengan sidin itu pada orang nang alim. Nah, karena ciri khas orang di Bangil itu rata-rata lah orang alim anu humul. Tahu lah pian humul lah? Hah? Kada jua. Humul tu bahasa Arabnya sederhana. Sederhana aja, kada bisa kaya guru kita tu nah. Sederhana, kada bisa kaya urang. Sederhana, ya itulah. Sederhana bahasanya. Jadi kada ketahuan alim. Bacaan Ihya setiap hari. Gawian ka toko, gawian ka toko majelis besar. Toko sama dengan Habib Husin. Itu khalifahnya Habib Abu Bakar. Sidin jaga toko aja, toko kitab. Tapi mun urang khataman ini, khataman Ihya, khataman haulan, itu kada bisa memulai kecuali sidin, guru kita pang lah. Guru kita itu kada bisa memulai acara haul kah di Bangil itu kecuali datang sidin. Mun sidin datang, mulai ja sidin. Kenapa? Karena murabbi dari guru kita itu adalah sidin. Nah, itu takzim lah dengan paguruan. Kada mulai sidin, guru kita tu, ulun ni rancak mendampingi guru. Jadi kada mulai, bila anu datang ja sidin, habari aku ja sidin ke kamar. Bila guru, bila Habib datang ja sidin, padahi aku di kamar. Itu sidin. Jadi kada mulai, nyatakannya kalau haul di Bangil itu kada bisa mulai terkecuali datang murabbi sidin. Jam 10 kah? Biar urang menunggu lawas, mun kada datang itu kada mulai. Ini namanya murid itu sami'na wa ata'na bujur. Seandainya mulai kada apa-apa. Cuma sidin menghormati guru sidin. Kada mau sidin murabbi sidin. Artinya, nah, itulah urang lah kalau sudah disampai makam yang seperti itu, yang punya pembimbing itu, bahasanya tuh kada kawa bagarak kecuali diizin guru. Kecuali izin guru. Nah, ada jua ulun betamu dengan orang itulah yang disuruh ulih guru. Ulun kada nyambatakan gurunya, masyhur lah gurunya. Ujar sidin, aku kada meninggalkan daerah ini kecuali darurat. Kenapa? Karena itu wilayah diberi ulih guru. Bila hilang daripada wilayah itu, nah, berarti ada musibah kena di situ. Satu. Yang kedua, sidin kada nyaman meninggalkan daerah itu. Kada nyaman. Karena memang diberi wilayah di wilayah itu. Kada bisa. Pian tu lah diberi wilayah di rumah pian. Ditinggalakan kada nyaman. Atau di gawian. Maka gawian pian itu adalah wilayah pian ngarannya. Tinggalakan anak buah abut. Mana siapa nang bayar gaji? Kayapa maurus ini? Itu abut bahasanya itu. Itu orang yang diberi khususiyah, diberikan wilayah oleh gurunya. Seperti itu. Nah, kaya itu jua kita tadi tu. Nah, kaya itu jua kalau sudah bamurabbi mursyid. Handaklah sami'na wa ata'na. Tapi kita kada bamurabbi mursyid lah. Apa jar paguruan turuti. Nah, itu berkahnya. Nah, perempuan tadi sidin itu ada termasuk tapihnya, ada gamisnya, ada karudungnya, ada jua dua kain kapan. Jadi lima jumlahnya. Tetapi yang putih dan yang bersih dan katun itu lebih afdal dan ditambahi, diharumi dengan kayu cendana, al-bukhur jar sidin, aud. Aud tu kayu garu berarti. Kalau kayu garu ni kemahalan kita, lalu diganti dengan cendana. Ini sakilonya, hantapnya nang Super King itu. Iyalah, kada 20-30 juta lah. Itu harganya. Wal afdalu ayyahmila janazatu khamsatun wal masyu qudamaha bi qurbiha wal isra'u biha wa yukrahu, apa tu? Apa tu, lagatu biha wa itba'uha binarin wa itba'uha nisa. Nah, ini semalam ulun jelasakan dah semalam tu. Nggih. Bahwasanya membawa jenazah itu sunnahnya adalah lima orang. Habis itu bajalan di mukanya. Ialah bi qurbiha, dengan dekat dengan itu mayat. Wal isra'u, dan becapat bajalannya. Ya, bajalannya tu becapat. Wahini ambulan. Kadada lagi urang becapat jauh, magin baambulan. Magin baambulan. Jadi rami kam separuh bukah. Jadi bajalan kada, bukah kada. Nah, itu nang bawanya. Nah, itu ulun rancak banar manamui itu. Waktu sekolah lah, rancak banar manamui becapat. Orang tu bajalan sambil takbir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Apa itulah. Wa yukrahu galadu fiha, galadu, jar sidin lagadu, lagatu fiha. Dan makruh kita itu ribut. Hanya tumbur lah. Tapi kalau di sana biasanya itu lah, itu di Bangil itu si urang tu laju sambil berzikir, la ilaha illallah. Maksudnya mungkin ribut yang kada manfaat, kada dengan zikir. Bitahadusi fi umuri dunya. Nah, itulah. Ya, sidin makruh hukumnya kalau kita itu bepandiran dengan umur dunia, dengan urusan dunia. Bal yusanu al fikru fil mauti wa ma ba'dahu. Jadi kalau nya kada berzikir, kita itu bertafakur di situ dan memikirakan kematian, jar sidin. Wa itba'uha binarin, dan makruh juga ada lampu di mukanya, makruh hukumnya. Dupa misalnya, nar tu api, artinya diikutakan dengan api di mukanya sidin tu makruh hukumnya. Wa itba'un nisa, dan makruh juga hukumnya mengikut itu perempuan. Jadi perempuan itulah makruh mengikuti jenazah itu. Nah, li janazati litadammuna haraman. Karena ada orang nang madahkan haram. Jadi hukum tu seperti itulah. Artinya bila ada yang mengharamkan lalu ada yang membolehkan, maka hukumnya itu makruh gugurnya. Wa illa, dan jikalau kadada nang madahkan tu haruma, haram bibinian tu umpat. Yadullu ala taharumi, ala taharimi. Jadi kalau inya misalnya perempuan tu umpat bakajal-kajal dengan lalakian, tu haram hukumnya. Bulih ai inya jauh, makruh hukumnya. Karena haram asal hukumnya. Inilah, bercampur dengan lalakian, maka hukumnya haram bibinian itu. Ini kalau inya bercampur dengan lalakian, berarti haram hukumnya jar maantar mayit itu. Apalagi di pinggir kuburannya. Nah, jangan sampai di pinggir kuburannya. Nah, sama dengan bininya. Bininya tu kada ulah, kada boleh keluar lagi dari rumah, kecuali di samping rumah. Dan kada boleh bebingking. Nang mati laki, ulun ni guru ai mati laki jua dah 5 tahun dah, tu kada apa-apa lagi ngintu. Ini hanyar mati laki umur anum bebingking. Hanyar 2 hari laki mati besemir dah. Nah, itu kada boleh keluar rumah itu dengan pakaian baju daster aja, baju sehari-hari aja. Itu bagi perempuan yang ditinggalkan lakinya. Dan kada boleh kawin kecuali setelah selesai 4 bulan. Kurang lebih 4 bulan, nya 100 hari. Idahnya tu nah 100 hari. Ingatakan bibinian tu bila ditalak kalah 100 hari hanyar kawin boleh. Masa 100 hari masa suci, artinya bila haidnya 10 hari, tambah 100 hari itu dengan 10 hari tadi, kali 3 bulan, 30 hari, makanya mulanya 4 bulan tu. Paham lah pian? Kada paham, kada apa-apa jua guru ai jua ulun. Ulun ni tukang kawini haja. Bibinian nang maurus itu aja. Han, supaya pian paham, bila haidnya 4 hari berarti 3 bulan 12 hari hanyar bulih kawin. Bila inya batianan sampai beranak hanyar kawin. Hanyar kawinnya tu nah sampai beranak. Nah, itulah idahnya namanya itu. Udah ulun jelasakan minggu dahulu lah itu. Tu ingatakan idah tu masa cuci lah 100 hari tu, masa sucinya 100 hari. Faslun arkanu salatul maiti sab'atun al awalu niyatu kagairiha. Bermula ini satu pasal pada menyatakan masalah sembahyang mayit. Yang pertama adalah niat, sama dengan sembahyang yang lainnya. Dalam artian kita sembahyang fardu kifayah itu maniatakan di waktu takbir jua. Allahu Akbar. Di situlah kita sembahyang. Aku sembahyang ini mayit karena Allah Ta'ala. Adalah fardu kifayahnya guru kada dibuat, bolehlah, boleh aja. Kada dibuat fardu kifayahnya, kada apa-apa. Kada perlu ditakyinkan. Atau ulun ni kada hafal guru aja. Sumbahin niatnya tu. Niatnya apa? Usalli ala man salla alaihil imam. Itu aja dalam hati, sengaja aku sumbahyang orang yang disumbahyangkan imam. Tiga kah di situ, lima kah, 10 kah kalau di Mekah tu. Misalnya lah, sumbahyang usalli ala man salla alaihi imam, Allahu Akbar. Dalam hati, sengaja aku sumbahyang apa yang disumbahyangkan imam. Pas dilihati, sakalinya bibinian lah atau bancir, kada apa-apa. Terserah imamnya urusannya itu. Kan kita menuruti imam aja. Lalu damirnya kaya apa? Hu kah, ha kah? Ambil yang hu. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Tasalah misalnya, ternyata bibinian, sah lah sembahyang kita, sah. Kalau inya banyak, ambil Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Itu aja. Kada apa-apa, sembahyang. Ini nang rancak biasanya kan kalau di tempat kita kada ada pang. Kalau di Mekah tu paling sedikit tiga, lima lah orang. Ulun suka melihatnya tu biasanya keluarnya tu nah. Karena bila keluar habis sembahyang ulun keluar di muka itu. Pasti melalui jenazah itu kita. Kalau di Mekah, kalau di Madinah di muka jua, liwati di mukanya intang makam Nabi itu, liwat muka itu pasti liwat itu. Kalau di Madinah, di Mekah di samping aja keluarnya. Banyak orang. Itu. Nah, mangapani mayit tadi pulang, kalau orang itu baihram, meninggalnya waktu baihram, waktu umrah atau bahaji, inya memakai kain ihram, lagi belum batahallul, itu kepalanya kada usah ditutup, kada usah ditutup. Nah, jangan ditutup karena kada boleh menutupnya kalau dia waktu meninggal waktu ihram. Yang memakai kain ihram dalam artian waktu tawaf kah, waktu sa'i kah meninggalnya, nah, itu kada perlu ditutupnya. Nah, jadi niatnya tadi kalau nya kada bisa, yang kaya orang banyak itu usalli ala man salla alaihil imam. Sudah selesai sembahyang pian. Kaya itu ja. Sengaja aku sembahyang apa yang disembahyangkan imam. Amunnya nang panjang, usalli fardal kifayati arba'a takbiratin. Ialah makmuman lillahi ta'ala. Nah, itu panjang tuh niatnya seperti itu. Yang kedua jar sidin arba'u takbiratin, empat kali bertakbir. Nah, itulah. Wasalisu qiraatul Fatihah, dan yang ketiga adalah membaca Fatihah. Jadi kita baniat nah lah, ulun contohakan dulu. Yang pertama, usalli ala man salla alaihil imam atau usalli fardal kifayati ala hadzal mayit lillahi ta'ala. Tidak termasuk fardu kifayahnya. Kalau yang panjang, usalli fardal kifayati arba'a takbiratin ala hadzal mayiti. Kalau laki-laki, kalau perempuan ala hadzihil maitati. Kalau perempuan lillahi ta'ala. Mau panjang bebida lih guru, bebida lalakian lawan bibinian. Kalau inya lakian, kekanakan tifli. Kalau bibinian tiflati. Nah, itulah anak perempuan. Yang paling mudah yang tadi, jar, usalli ala man salla alaihil imam. Jurang lakian kah binian, pokoknya aku umpat imam tu pang sudah. Ranai. Takbir pertama dalam hati aku sembahyang apa yang disembahyangkan imam, atau Allahu Akbar, aku sembahyang fardu kifayah empat kali bertakbir atas ini mayit karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Di dalam Allahu Akbarnya itu makmuman lillahi ta'ala. Diandak seperti biasa sembahyangnya, mengangkatnya sama dengan biasa. Habis itu baca Fatihah. Ba'udzubillah lah guru, boleh ba'udzubillah sunnah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Badoa iftitah lah, kada. Kada disunatakan doa iftitah. Kenapa? Karena mayit itu harus cepat dilaksanakannya. Jadi Allahu Akbar, langsung aja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, alhamdulillah sampai akhir, habis itu Allahu Akbar. Guru, ulun tepaling guru membaca Fatihahnya di takbir kedua, boleh lah? Boleh. Kada apa-apa. Kalau pang ulun maulangi ja kada, di takbir kedua kah pian maandak, kada apa-apa. Tapu hurup guru aja, salawat pertama. Nah, habis Fatihah, Allahu Akbar. Banyaring kah begimit kah? Begimit, walaupun malam tetap begimit. Allahu Akbar. Habis itu baca salawat. Salawatnya apa guru ja? Salawatnya boleh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ja boleh. Kalau kita nang bagus sama dengan salawat Ibrahim. Salawat apa itu namanya? Waktu tahiyat akhir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terus sampai fil alamin. Nah, innaka hamidum majid. Wah, itu guru kada hafal ja. Kada hafal berarti kada suah sembahyang. Nah, itulah. Jadi itu Allahu Akbar. Baca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ringkas banar inya baca nih. Yang penting salawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sudah. Habis itu Allahu Akbar. Ringkas saja pulang doanya, kada panjang. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Kalau perempuan, Allahummaghfir anhu. Kalau perempuan, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Kalau inya banyak, Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Ada itu. Nah, itu. Habis itu takbir yang keempat, Allahu Akbar. Kada bebacaan, kada apa lagi. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Memang takbir keempat ini sebenarnya kada bebacaan. Kada bebacaan. Ada kita kan membaca, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana warahu. Iyalah, nah, itu bacaannya. Kalau di ulun lihat di sana itu orang sembahyang kadada pang terakhirnya. Bila habis empat takbir, itu langsung salamnya biasanya orang. Nah, itu yang bagusnya. Nah, jadi jar orang baudu bolehlah, kada sembahyang, kada baudu nih, kada bauduan sembahyang nih boleh. Kenapa? Karena kada sujud. Karena nilainya itu doa aja. Pian datang, Allahu Akbar, kada baudu. Kalau mencari air wudu misalnya ketinggalan sembahyang berjamaahnya, baik kada baudu, bagus, bagus kada baudu pian berjamaah sorangan tadi. Boleh hukumnya. Boleh aja kada baudu. Kalau bersandal pang guru ja, bersandal sembahyang jenazahnya karena berdiri. Nah, sandalnya tuh dilepas, diandak batis kita di atas sandal. Takutnya sandal itu banajis. Jadi kita tuh di atas sandal. Jangan pian itu, sandal pian tuh pian pakai. Hukumnya membawa najis. Paham pian lah? Hukumnya membawa najis. Jadi sumbahyang itu di atas sandal. Di atas sandal. Bila kita pakai, sama dengan memakai najis namanya. Berait inya dengan kita hukumnya. Jadi cabut. Nah, itulah. Nah, dicabut. Dicabut sandalnya, lalu kita itu sumbahyangnya dijajak sandalnya itu. Kalau sumbahyang itu di tanah. Inggih. Mun ulun, Guru ai, melihat orang, ya itu mun lain mazhab kita lah. Lain mazhab kita. Kayak askar-askar di Mekah itu, dia pakai sepatu aja sembahyang. Datang di mana kayaknya. Pakai sepatu tuh am. Entah baudu, entah kada, wallahu alam, ada yang baudu ulun lihat, ada nang kada. Kita sangka baik ja, inya kada batal wudu. Kada batal wudu inya. Inya kada batal wudu. Itulah. Baca Fatihah hanyar badiri bagi orang nang kuasa. Bila kada kuasa baduduk, bila kada kuasa baduduk, babaring sembahyang tadi itu. Wal khamisu salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, salawat pada Nabi itu yang kalima rukunnya. Yang keenam, addu'a lil mait ba'da salisati, yaitu sesudah takbir yang ketiga mendoakan bagi mayit, yaitu ada Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. As-sabi'u assalamu, nang katujuh yaitu salam. Nah, salamnya ini ada ikhtilaf lah, ikhtilaf ada. Artinya berselisih. Ada nang sampai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada jua nang sampai assalamualaikum. Ada jua. Yang afdal yang mana? Kalau ulun baca yang afdal itu yang sampai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu yang bagus. Sampai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Doa iftitah kalau sembahyang mayit. Nah, sama dengan kita nih habis hari raya haji. Hari raya haji ini takbir tasyriknya. Jadi setiap sumbahyang fardu kita tuh sunat betakbir. Betakbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu dari kamarian, kamarian kita kan minggu kena lah. Arafah. Dari suri habis asar tuh sunat betakbiran. Sampai malam hari raya, sampai hari tasyrik. 4 hari kita itu betakbiran bila habis sembahyang. Tetapi kada boleh betakbir di hari waktu sembahyang, apa nih namanya nih? Sembahyang jenazah. Kada betakbir kita. Karena mayat tadi alasannya adalah supaya capat dikuburakan. Apalagi nang betakbiran ini handak belagu-lagu macam-macam. Lawas banar jua urang menguburakan mayit ini. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah. Banyak sampai nang walau karihal kafirun tu dibawa pulang. Hanyar imbah tu inna a'taina dibawa jua ayatnya. Bah, sadang jua urang sidin ini hanyar tampil. Ketuju urang tampil lah, bagus ya. Pian belajar takbir, kekanakan ini belajar takbir supaya musala tu jangan sunyi. Ini kadada nang betakbir, urangnya hibak musala. Sabarataan main game jadi musala tu. Ya, malam hari raya, ada pang sebuting takbir. HP imam nang kada main. Cuma diandak sidin di mic itu pang betakbiran semalaman. Kada bauyuhan sidin, kecuali mati listriknya sidin hanyar ampih betakbir. 2 hari sidin marakam itu aja. Jar urang kaum betakbiran tarus anu nah jar urang lih. Semalaman kuat jar urang betakbiran, kada bahausan. Tahu rakaman sidin diputar sidin behimat. Wa yusytaratu fiha syurutus salati, dan disyaratkan juga sebagaimana syarat-syarat sembahyang, yaitu kada boleh makan minum. Wa yusalli alal ghaibi wal madfun, wal madfuni man kana min ahli fardis salati alaihi yaumal maut. Nah, inilah sembahyang gaib itu seperti ini. Sembahyanglah orang itu atas mayit yang gaib. Gaib itu artinya kada hadir di sini. Contoh seperti guru misalnya meninggal di Banjar itu lah. Nah, itu kita kan kada bisa tulak, sembahyang gaib di sini. Nah, syaratnya sembahyang gaib tadi atau yang sudah dimakamakan tadi, itu syaratnya di sidin kita itu waktu sidin meninggal itu kita termasuk orang yang sah dalam itu sembahyang. Dalam artian kita sidin itu meninggal belum balik lagi. Pas tamu, "Oh, ini kuburan kai ikam." Aku dulu kada sempat menyembahyangakan inya. Sembahyang ai inya, sembahyang gaib. Sembahyang gaib, ya, kada wajib inya. Kada boleh. Kecuali misalnya waktu inya sudah balik. Ikam ni jar mama ikam meninggal, kai ikam ni umur ikam 20 tahun. Ni kuburannya. Sembahyang gaib boleh lah nya? Boleh. Karena di waktu meninggalnya si mayit itu, urang itu sudah dalam keadaan ahli sembahyang. Dalam arti Islam, balig, berakal inya. Nah, itulah. Lah Nabi sallallahu alaihi wasallam kada boleh jua menyembahyangakan Nabi itu. Mau datang ke Mekah misalnya Madinah, balum dulu sembahyang gaib ya. Sembahyang Nabi, Nabi Daud disembahyangkan jua bila jarah. Nabi Nuh tetamu sembahyang gaib jua. Kita belum ada nintu. Nabi itulah. Nah, itu. Dan Nabi kada boleh jua sidin kalau sudah dikuburakan Nabi itu. Wal aulan nasu bisalati alaihi asabatuhu summa dzul arham jar sidin. Nah, zawil arham. Kemudian jar sidin nang paling afdal itu pian menyembahyangkan mayitnya adalah anaknya, asabahnya. Nah, makanya anak ni dilajari sembahyang gaib, sembahyang kifayah. Paling afdal anak yang menyembahyangakan. Habis itu jar sidin orang nang dekat dengannya, keponakannya kah, sepupunya kah, dangsanaknya kah, itu jar sidin yang paling utama kalau itu sembahyang mayit. Nah, ingatakan tu anak lalakian dilajari sembahyang, masalah sembahyang kifayah ini, supaya kalau kita meninggal, inya kena nang menyembahyangakan kita. Wala yughsalu syahidu wala yusalli alaihi. Kalau orang itu mati syahid, dikuburakan dengan pakaian-pakaiannya, dengan darah-darahnya, kada perlu dimandii dan kada perlu disumbahyangakannya. Langsung bungkus dengan pakaiannya itu kalau hendak dibungkus. Kada perlu dimandii, tetimbak misalnya, luka, langsung kuburakan dengan pakaiannya. Itu orang mati syahid, kada perlu. Orang mati syahid itulah. Wa huwa man mata fi qitalil kuffar bisababih, yaitu orang yang niatnya adalah orang tadi memerangi orang kufar, orang kafir, yaitu itu mati syahid namanya. Namanya itu syahid dunia dan akhirat namanya. Wala ala sukti, dan kada, jar sidin. Kada apa tu? Kada dimandii dan kada disumbahyangkan juga atas orang yang kaguguran. Urang kaguguran kada parlu disumbayangakan. Illa, kacuali kita sumbayangakan, kita mandiakan, iza zaharat amaratul hayati. Kacuali orang itu jar sidin nampak tanda-tanda kehidupan. Contoh, pianlah, urang tu lahir, habis lahir maangkatnya tangan. Ah, jarnya, mati. Sumbayangakan, dimandikan, disumbayangakan, dikapanakan, dikuburakan. Itu kalau inya ada tanda hidup. Tanda hidup. Ingatakan pian itulah. Bila kekanakan tu sekali imbah kaluar wadah mamanya tu malihat dunianya, ah, inya. Atau begarak, tu tanda hidup. Berarti itu wajib empat jua kewajibannya. Kalau inya kada bebentuk, nah itu dibungkus saja langsung jadi kapanakan. Kalau inya 4 bulan, nah, kaina lah. Kalau inya 4 bulan pang, sampai 4 bulan. 4 bulan jar sidin, wa yughsalu in balaga arba'ata asyhurin. Itu dimandiakan karena zahir, kaluarnya zat mati. Ya lah. Kaluarnya tu nah 4 bulan. Itu sudah bebentuk sudah. 4 bulan itu, karena itu ditiupakan ruh jar sidin. Wa yughsalu in balaga arba'ata asyhurin. Dibasuh, dimandikan jar sidin, kalau inya sampai 4 bulan itu. Karena itu bebentuk. Kenapa? Karena 4 bulan itu sudah ditiupakan roh dahulunya. Bila ditiupakan roh berarti bebentuk tu inya. Nah, di sini disuruh sidin memandiakan lah, memandiakan, tapi kada disembahyangakan. Kalau inya kegugurannya 4 bulan tadi. Nah, itu 4 bulan bebentuk lah inya. Ya lah, Tan? Hah? 6 bulan, 4 bulan? Nah, itu 4 bulan di sini kalau disuruh mandikan berarti kalau ditiupakan roh berarti berbentuknya. Dimandikan jar sidin lalu dikapankan, dibungkus langsung dikapankan, kada perlu disumbahyangkan. Tapi kalau inya kaluar ada amarah, tanda-tanda imarahnya, ada tanda-tanda kehidupan, berarti itu disumbahyangakan. Dimandikan, disumbahyangkan, dikapanakan, dan dikuburakan. Itu kalau tanda-tandanya nampak dan zahir hidup habis kaluar tadi itu. Kalau inya kaluarnya tadi mati, kaluarnya mati langsung. Nah, itu cuma dimandikan, dikapankan, langsung dimakamkan. Arti itu kada perlu disumbahyangkan. Wallahu a'lam, mudahan, wallahu a'lam, mudahan ada manfaatnya. Mudahan kita sabarataan senantiasa diistiqamahkan dalam kebaikan. Mudah-mudahan kita ini dipahamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam urusan agama. Amin ya rabbal alamin. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا الله بها، يا الله بها، الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، بحسن الخاتمة. Ampun, maaf, minta rida, minta. Sementara nih seminggu ini kita libur dulu lah, libur pengajian habis Lebaran.